Hola, soy Karina Miñano, soy peruana, vivo en Holanda. Voy a leer dos poemas míos. El primero se llama Ya te olvidé. Tengo que buscar en lo profundo de mis recuerdos tu nombre. Olvidé todo de ti, tu rostro, tus manos, tu aroma, tu voz. Olvidé que te gustan solo dos colores, el azul y el negro. Olvidé que no te gusta bailar. Olvidé que pintas con las manos en lugar de pinceles, que escuchas rock pesado en la radio para inspirarte y componer los temas de tus cuadros, y de que escuchas a Mozart porque no tienes otro CD en tu casa. Olvidé que escribes cartas, todavía a papel y lápiz, porque odias la modernidad y porque no aceptas la limitación de no poder tipear con los 10 dedos. Olvidé que cuando ríes, muestras sin vergüenza todos tus dientes en una carcajada abierta, clara, profunda y contagiosa. Olvidé que cuando lloras, tu rostro se pone increíblemente tenso y tus mejillas arden en un rojo profundo. Olvidé que cuando besas mucho, tus labios se resecan. No recuerdo tus besos y tampoco la última vez que hicimos el amor. Esa vez, cuando tú morías mientras yo lloraba. No recuerdo cuántas veces me dijiste te quiero, y tampoco la primera vez que me dijiste te amo. No recuerdo las conversaciones, y tampoco aquella en la puerta de mi casa, cuando de tanto confabular nos sorprendió la madrugada. Busco en mis recuerdos tu nombre, busco en mi piel tus manos, en mis labios tus besos, en mis oídos tus palabras. Busco, pero no te encuentro. Entonces, ahora que ya te olvidé por completo, dime, ¿por qué apareces de nuevo en mi vida? El segundo poema se llama Secreto Ingrato. Cansada y desaliñada, miras al espejo desinteresada. Ojos flojos te devuelven la mirada y decides maquillarla despreocupada. De pronto, irritada e impaciente, debes lidiar con el calor con tu más mente, mientras la calle hiela las pisadas y los tuyos toman chocolate caliente. El bochorno empaña el espejo en que te miras, te quitas la blusa y sin motivo lloras y suspiras, y en la sala todos con alegría cantan guajiras. Tomas aire, mientras el vaho desaparece y una mujer atractiva sale del espejo y se embravece. Miras tu cuerpo, atractivo, maduro, y recuerdas que hace poco a tu marido asaltaste y sin dar explicación exhausto lo dejaste. Te preguntas por qué los cambios de repente, ríes y lloras sin motivo aparente, también te irritas frecuentemente y la familia huye rayente. Y a veces vas en camiseta por la vida, mientras el resto cierra sus abrigos, aprieta el paso y te mira boquifruncida. La regla ya no avisa cuándo va a llegar, y hace rato que decidió hacer su retiro con lentitud e ingratitud. Empezaste a los 30, pero no te diste cuenta, y ahora, cerca de los 50, las hormonas se desorientan, y vives también con dosis de sensualidad y vanidad, lo que te da libertad y seguridad. Las mujeres que van adelante han superado esto con aguante y en secreto abochornante. Son tal vez los años más difíciles de ser mujer, y aunque lleves esa porción irracional de rabia, sé también que te has convertido en una mujer sabia. Gracias.